Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwen n l'entretien i d-yeffɣen di tṣebḥit-agi n wass n ttlata, 22 novembre 2022, l'entretien n uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, ɣef temlilit i d-yellan gar-as netta akked Ǧaɛfer Ayt Mulud, président du CSA, akked daɣen d DGS, deg uxxam unṣib n Mobilis. Yewwi-d awal ɣef wayakini, imi i t-isteqsa, akka tettwalim dagini, le titre, amek i t-id-xedmen deg uɣmis n compétition, teẓram ffɣent ttṣawer ɣef temlilit-akini, meɛna terbaɛt la JSK di la page officielle-ines ur d-tenni awal fell-as, donc am d ṣṣbeḥ-akini i d-yeffeɣ un peu plus de détails. Yesteqsa-t uneɣmas n compétition ɣef temlilit-akini tis snat i d-yellan gar snat tamiwin, yenna-yas lehdur neɣ les négociations akked Mobilis tteddunt deg ubrid n lɛali. Yenna-d belli ma yella tekcem-d Mobilis ɣer la JSK, la JSK ad tawi udem ameqqran neɣ une autre dimension. Imi t-isteqsa uneɣmas n compétition, yenna-yas ma yella Mobilis ad tekcem majoritaire neɣ ad taɣ kan kra n les actions, ur d-iǧaweb ara clairement akken qqaren, meɛna yenna-d belli ad d-tawi ayen lɛali i la JSK. U diɣen yewwi-d awal ɣef netta ma yella Mobilis tekcem-d ɣer la JSK, yenna-yas ma yella Mobilis décidi ad tbeddel aselway n la JSK, yenna-yas nekkini aql-i qebleɣ, bien sûr, ad ttixreɣ. Yenna-d l'essentiel, la JSK ad tekcem deg ifassen n lɛali, yenna-yas nekk ur ṭṭifeɣ ara deg umkan akkenni i ṭṭfeɣ. U yerna yenna-d belli tikubbaniyin nniḍen zemrent ad d-rzunt ɣer la JSK en qualité de sponsor, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna di l'entretien akini. L'entretien anda i d-yewwi kra n wawalen imahat ara yerren tilufa ḥercawit, ladɣa imi d-yenna yella lexdeɛ sdaxel u berra, berra diɣenni akk n terbaɛt n la JSK, donc une trahison à l'intérieur et à l'extérieur. Yenna-d ad xedmeɣ une conférence de presse anda ad d-fkeɣ ismawen n wid akini i ixedɛen. Yenna-d ɣelṭeɣ asmi d-wwḍeɣ ur xdimeɣ ara un nettoyage, yenna-d amer tura ad t-xedmeɣ. Voilà, yenna-d diɣenni ɣef Ɛemrani, yenna-d ur smiḥeɣ ara ad yettixer, axaṭer mačči d netta i d ssebba n les résultats-yakini catastrophiques. Yenna-d belli le déclic n terbaɛt la JSK ad d-yeḍru di teqbuct n Lezzayer, donc di la coupe akini. Ma imi iɣab ussan akini, yenna-d iɣab axaṭer yerza ar Fransa bac ad yexdem un contrôle médical. Fkiɣ-awen-id l'essentiel akkagi, bien sûr, umbeɛd ilaq ad truḥem ad d-taɣem aɣmis compétition, u diɣenni ur ẓriɣ ara PDF ma yuɣal di internet neɣ xaṭi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.